Билигин Дьокуускай бириэмэтэ күнүс 2 час 3 мүнүүтэ өрүү буоларын курдук Саха сирин радиота бу кэмҥэ быһа эфиргэ Дьокуускай куоракка уонна кини аттынааҕы улуустарга холбонор. Оттон күөх экраны көрөөччүлэр бу кэмҥэ Саха радиотын быһа эфирин телевидение нөҥүө көрөллөр. Бүгүн биһиги айар бөлөхпүт радиорежиссера Ольга Степанова, телевидение пультугар Михаил Эверстов уонна биэрии тааччыта Альбина Тарабукина бука баргытын кэлэн иһэр Саҥа дьылынан диэн эҕэрдэлии көрсөбүт. Бу ааһан эрэр сыл биир бэлиэ түгэнэ биһиги республикабытыгар соҕотох государственнай национальнай үҥкүү театра тэриллибитэ 35 сыла бу бэлиэтэннэ. Оттон бу театр иһинэн үлэлиир саха инструменнарын оркестра быйыл 22 сылын көрөөччүлэрин киэҥ эйгэҕэ үтүөҕэ ыҥырар. Быыс аһыллаатын кытта суугун олорбут саала эмискэччи чуумпура түһэр. Быыс аһыллаатын кытта бу улахан сыанаҕа чахчы даҕаны саха киһитин санаатын ортотунан сыыйыллан киирэр национальный инструменнар оркестра чахчы даҕаны киһи уран туһатын уһугуннаран сааланы биир тэҥник иилии кууһан ылар. Күндү доҕоттор, ол аата улахан түһүлгэҕэ, улахан сыанаҕа Саха Республикатыгар соҕотох саха инструменнарын оркестра көрөөччүлэрин өссө төгүл саҥа сезоҥҥа ыҥырар. Оттон бүгүн биһиги студиябыт ыалдьыттара бу оркестры иилээн-саҕалаан күн бүгүнүгэр диэри үлэлии-хамсыы сылдьар үтүөкэннээх биһи куруук кинилэри дохсун ытыстыһынан көрсөр дьоммут. Ол курдук оркестр главнай дирижера уус-уран салайааччыта Саха Республикатын искусствотын үтүөлээх деятелэ Николай Павлович Петров. Үтүө күнүнэн, Николай Павлович. Үтүө күнүнэн. Уонна дьэ эйигин кытта бу оркестр тэриллиэҕиттэн күн бүгүнүгэр диэри үлэлии-хамсыы сылдьар айымньылаах доҕотторуҥ Анна Томская Саха Республикатын культуратын туйгуна, итиэннэ кини кэргэнэ Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ Афанасий Томскай. Үтүө күн буоллун, күндү доҕоттор! Үтүө күнүнэн! Дьэ, бүгүн эһиги көрөөччүлэргэ уонна истээччилэргэ үтүө сонуннаах кэлэн олоробут. Бу күннэргэ Москваҕа, Санкт-Петербурга эһиги бу үлэлиир Кыл уолун аатынан бу Үҥкүү национальнай театрын улахан үбүлүөйнэй кэнсиэрэ уонна самое главное Сергей Зверев 115 сыллаах үбүлүөйнэй күннэрин чахчы даҕаны үрдүк таһымҥа ыытан кэллигит. Бука, Николай Павлович, сонуммутун итинтэн саҕалаатахха хайдах булуой? Араа интэриэһинэй буолуо. Оннук баар Күндү радионан истээччилэр, күөх экран көрөөччүлэр, биһи бүгүн эһиэхэ үөрэн көтөн кэлэн ыалдьыттаан ыалдьыттыылларыбыт. Кырдьык даҕаны бу күннэргэ бу этиллибитин курдук үҥкүү театра тэриллибитэ 35 сыла уонна самое главное бу Сергей Афанасьевич Зверев кыыл 115 сыллаах улахан мероприятиелар Москва уонна Санкт-Петербурга буолан аастылар. Ол онно биһи бүтүн бүтүн театр баран кыттан улахан составынан улахан улахан составынан кыттан бу Сергей Афанасьевич Зверев олоҥхото Кулустай Бэргэн диэн олоҥхотун уонна Олоҥхо дойдута диэн концертный программаны ситиилээхтик көрдөрөн кэллибит. Туохтан наһаа үчүгэйдик көрүстүлэр. Москва хыдьыбатахпыт иһин ыраатта быһыылаах. Он вот Санкт-Петербург эмиэ наһаа үчүгэйдик көрүстэ. Москва биһи выступайдаатыбыт олох сыантырга ити театрга аатырбыт Московский академический молодежный театр диэн выступайдаатыбыт кимиэхэ Санкт-Петербурга буоллаҕына бу Эрмитажный театрга. Ити Москваҕа сырыыгытын Москваҕа олорор Дьокуускайтан төрүттээх, Аха Хэриттэн төрүттээх дьон көрөн баран бу күннэргэ интернекка хоруйбуттарын аахпытым. Биһиги олус киэн тутуннубут. Хайдахтаах курдук улахан таһымҥа биһиги үҥкүүбүт театра уонна бу соҕотох биһиги национальнай инструменнарбит оркестра хайдахтаах курдук улахан таһымҥа тахсыбыттарын көрөммүт, биһи дойдубутуттан тэйбиппит, сүүрбэччэ сыл буолбут дьон чахчы итэҕэйдибит диэн суруйбуттарын эһиэхэ мин бүгүн этэргэ диэри үтүө тыл быһыытынан уонна инники айар үлэҕитигэр баҕа санаа быһыытынан этэбин. Оннук буолуо. Потому что саха эритен төрүттээхтэр зал буолла этэ. Уонна ол сенен Москва даҕаны, Санкт-Петербург арҕаа даҕаны хайда эрэ Этни бу регионнар культураларыгар кыратык интерес үөскээбит эмиэ биллэр курдук ханнары. Специально ученыйдар, специально профессордар кэлэн Сэҥээрэ, болҕомто уура. Кэлэннэр болҕомто уурдулар. Ол иһин булу бу Санкт-Петербурга бу күннэргэ ыытыллыбыт төрдүс бу культура форумугар эһиги анаан-минээн бу өссө научно-практическая конференция ыытылынна дии. Уонна саамай өссө биир боппуруоһу биһи тоҕоостон бэлиэтиэхпитин наада. Бу күннэргэ өссө эһиги саҥа альбом таһардыгыт, саҥа диискэ таҕыста күн сирин. Ол туһунан кэпсиир эбит буоллахха. Дьиттэн осенен бу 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 поездканы биһи үбүлээтэ махталбытын тиэрдэбит бу биһи Саха Республикатын правительствотыгар поспредство Москва поспредствотыгар Санкт-Петербург поспредствотыгар уонна бу поездканы биһини көмөн түмэн барытын дьаһайан иилээн саҕалаан үчүгэй баайтык күүстээхтик дьаһайан кэллэ махталбын тиэрдиэх Мумаров бэйэбин директорбитигэр театр директора Александр Ивановичка Александр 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 Иванович Алексеевка усуран халаячы Бессонова Светлана Петровна дьэ ол кыдьык даҕаны ити күннэргэ мээнэ концерттэр эрэ буолбатылар потому что бу Дьэ, ол бу хаҥа буһан таххабыт, өссө ханна да тахха илик бу аан бастаан бу баһа сырда туттубут бэйэбит. Бастакыннан саха сирин көрөөччүлэрэ маны дьэ илэ харахтарынан көрө Самолетынан көтөн кэллэ. Онно буллана бу дьэ бу национальный театр туох бар история ансамбль танцы Якутиттан историята историята 35 сыл устата кини хайдах үлэлээн хамсаан кэлбит летопись курдук буолуохха сөп летопись курдук отдельно барыта бу спектакльдарбыт артистардарбыт туһунан көрөҕүт бу Сергей Афанасьевич театрбыт концепцията спектакльдарбыт араас спектакльдарбыт үчүгэй баайтык олох высший класс Санкт-Петербурга бэчээттэнэн тахсыбыт альбом буоллаҕа дии Санкт-Петербурга таҕыста онно буллаҕына композитор диэн биллэр издательствоҕа редакторынан бу биһиги куллустайбытын хоруйбут композиторбыт Игорь Воробьев бэйэтэ профессор аны кини бу илэн кини илэн уонна өссө бу Анна Ивановна уонна Вера Николаевна Черноградская Светлана Петровна Бессонова боламмыт бу хомуйан Туох баар үлэ бөҕөнү көрөннөр да бу кинигэ таххар диэнэ дьэ ыарахана манна биллэр. Өссө кинигэлэр курдук буолбакка альбом Афанасий тугу эбиэҥ итиннэ манна туох өстүн интэриэһинэй баарый? Бу альбом диэн. Онтон онно туох баар артыыстарбыт барыта барылара киирдилэр. Ким ким буолара? Ким ким ханнык сольный партиялааҕа, ханнык сольный туох Айар үлэлэрэ барыта. Айар үлэлэрэ барыта киирдилэр. Урук үлэлии сылдьыбыт эмиэ артыыстар, солистар, ветераннар олору барыларын киллэрдибит. Дьиэтэргэ диэри хас биирдии бу страницатын даҕаны киһи көрдөҕүнэ барыта чахчы Этэргэ диэри киһи санаатын ортотунан, илииһэ даҕаны халыҥынан, глянцевайынан, хаартыскалара сиэдэрэйинэн, оччотооҕу ити зверя били дьиҥнээх улахан Сунтаар ыһыаҕар түспүт чороонноох хаартыскатыттан саҕалаан, күн бүгүнүгэр эһиги айар үлэҕитигэр тиийэ. Ити аны баны билин этэн хардыҥ дии, бу кинигэҕэ биһи концепциябыт киирдэ диэн. Ити туһунан Концепцияҕа теһе ханнык хайысханнан хайдах бу оркестр үлэлиирин туһунан этиэҥ буолаарай итиннэ? Концепцияны бу манна Галина Алексеева хоруйбут концепцията киирдэ. Онно кини, конечно, биһи бу оркестр сөп сөп сүрэннэн баран эрэрээр эссе сахалыы тыыны, кырыымпалары киллэриэххэ наада диэн бу кырыымпанан сахалыы биһи ханнык баҕар омук уратыта диэн бэйэтэ туохтаах тембральный били краскатын биэрэр туох идеал звукотембровой идеал диэн бар ол оннугу биэрэргэ биһи кырыымпалары элбэхтик киллэриэххэ диэн оннук онно театр иһинэн үҥкүү оскуолатын арыйыахха наада бу инструменнарга эмиэ оскуола арыллыан наада диэн ол онон Госунен оркестрбыт биһи холобур именно оркестр ыллаха биһи сетте бэйэбит бэйэбит толкуйдааммыт сэттэ хайысханы сэттэ хайысханы оҥорбуппут. Ол концепциябытын тутуһа сылдьыбыт төһө кыалларынан уонна кыдьык даҕаны бу кыдьык билигин бу Руслан Прокопьевич Габышев диэн Майаттан төрүттээх маастар. биһиэхэ көстөн, биһи дьолбутугар көстөн, бу биһи оркестрбыта киирэн доҕордоһон, билигин оркестр күбээтэ артыыс быһыытынан үлэлиир. Кырыымпа кини оҥорор быһылаах. Кини кырыымпалары оҥорон бу оркестр иһинэн кыл кырыымпа диэн бөлөх тэриллэн уже үлэлээбитэ икки сыла буолла. Холобур, бу Москваҕа, Санкт-Петербурга бэйэлэрэ туспа бараннар концерттааннар. Кулустай Берген оркестр спектакль музыка буола турдаҕына ол быыһыгар киирэрэ тоҕо эрэ дьон кэлэ-кэлэлэр барыта кырыымпа тыһа ньуччалар даҕаны ол даже композитор бу Куллустай Бергени Санкт-Петербурга консерватория профессора Игорь Станиславович Воробьев диэн киһи суруйда. Вот кини даже олох мин хурибуппуттан таһынан өссө партитураҕа киллэрбиккит просто сахатыыны олох бу биэрэ олорор диэн. Дууһа саамай этэргэ диэри урун утахтарын уһугуннарар, дууһа кылын таарыйар. Таарыйар, кырымпа барахсан буоллаҕа дии. Конечно. Оттон урут Николаевич, эһиги Үөһээ Бүлүүгэ, ти Горнайга мин анаан сакаастаан оҥотторор этигит дии. Осынан тон саха инструменнара Былыргылыырын аттан биһи билэрбитинэн хомус, кырыымпа, дүҥүр. Оннук. Вот. Оттон ол таһынан охсор тэбэр инструменнэр эмиэ бааллар эбит былыр былыргыттан. Онон буллаҕына бу саха инструменнэр биһиннэрэ 60 сылтан хаҕалаан сөргүтүллэн саҕаламмыта диэххэ наада. Ол билин кэлэн холобур ити балалайка ду ньүүччэ домрата ду үс үйэ үс үйэ үс үйэни быһа маннык буолуохтаах диэн уларытыллан уратыллан уратыллан таххыбыт буоллаҕына Биһи була холор бу алтуонтан хас сыл ааста билигин холор Үйэҥ ара кэм аастаҕа дии. Үйэҥ ара кэм ааста. Онон билигин бириэмэтэ кырыымпа бириэмэтэ кэллэ диэххэ наада. Хомус аан дойдуга таххыбыт буоллаҕына кырыымпа ону тэҥэ эмиэ тэҥэ тахыахтаах уонна биһи оркестрбытыр киллэрэн уже спектакльлэргэ даже анаһаас муус устарга Бу кыл кырыымпа группата бөлөҕө бэйэтэ туспа чисто сольный концерт оҥоруохтаах диэн былаанын айдьабыт. Дьэбэт ити курдук холобура биһиги үгэс буолбут бэйэбит сахалыы музыкабытын сайыннаран, сахалыы куту-сүрү иҥэрэн, сахалыы тыыннаан, бу курдук бэйэбит республикаҕа соҕотох сахалыы оркестрбыт аар саарга өссө даҕаны аатыра туруо диэн биһи санаабыт. Бу күннэргэ өссө эһигити Николаевич тугу эрэ этээри кыммыккын быһа түстүм быһалаах. О мен бири кыратык Дьэ, пожалуйста. Потому что оркестр бу биһиэнэ идэтийбит оркестр. Ол аата профессиональный оркестр. Барыта үрдүк үөрэхтээх биһи музыканнарбыт самый высший класстаах музыканнар. Оннук. Уон эһиги билигин? Диэн саныыбын. Ол иһин сахалыы эрэ буолбакка аан дойду классикатын эмиэ оонньуубут. Аан дойду классикатын, нуучча классикатын эмиэ умнубаппыт, репертуарбытыгар барытыгар дьиһэдьэбит. Титинитэр. Оннук. Сөп уонуттан ылан көрдөххө республикаҕа соҕотох творческая лаборатория быһыытынан эмиэ үлэлии олорҕот. Республикаҕа тиһэттэ үсчүкэй тиийэр итинник анал баар эбит буоллаҕына холобура итинник национальный инструмент оркестра дии. Эһиги барытын иилээн-саҕалаан, кинилэргэ программа оҥорон, тобулан биэрэр буоллаххыт дии. Тэҥҥэ үлэлэһэ олорор. Тэҥҥэ үлэлэһэ. Урут аҕуону сыллардахха, конечно, улуус айы баар этэ. Билиэн былаана, конечно, олоҕайаата. Ол кына иһин бааллар. Ити аатырбыт народнай Бирдигистээххэ баар, Кылыһах оркестра Үөһэ Бүлүүгэ баар, Майаҕа баар, Бүлүүгэ баар, Бүлүүгэ баар, Намҥа баар. Намҥа баар. Олорго барыларыгар ити специально тибээбит эмиэ толкуйдааммыт репертуарбытыттан бэссэн, кинилэргэ сүбэ-абам биэрэн, кинилэр куруук кэлэн биһиэхэ доҕордоор буоллахпыт музыканнар. Тэбис тэҥ үлэлэһэ олорор буоллаххыт. Ону таһынан лаборатория диир буоллаххытына биһиги оркестр, конечно, биһиги композитордарга лабораториябыт. Айар лаборатория биһиэхэ анаан бу именно Анаан сакаастаан суруттарар сакаастаан такнер биһиэхэ анаан оонньоотунар диэн биһиэхэ бу балеттар именно биһи оркестр составыгар хуруллубуттара. Ону таһынан бу инструменнары оҥорооһун эмиэ лаборатория биһиги. Биһигинэн бу аттариллиэхпититтэн биһигинэн көрөнөр бу инструменнар бу 20 сыл иһигэр биһинэн тэтэҥҥэ үүнэн иһэллэр. Соҕотох идэтийбит эһиги оркестр буоларын быһыытынан лабораториябыт. Улахан балеттарбыт биһи союз композитордары кытта сибээстэспит сразу. Итак, Аркадий Самойлов, Владимир Ксенофонтов, Николай Берестов, Захар Степанов, Полина Иванова, Кирилл Герасимов барыларын кытта. Барыларын барылара биһиэхэ улахан крупный форма балет бу саха оркестрданын диэннэр бэйэлэрэ олох кэлэннэр биһи биһи диэбитин Геннадий Семенович Баишев буолан идеятын көтөҕөннөр ити 16 кулустай 17 партитура буолла. Улахан крупный партитура. Отто дьэ бу кэм устата төһө элбэх үлэ сурулунна. Итини барын ти ааттыыр эбит буоллахха, ти партитураларгытын, улаҕаттарын этиэттиир эбит буоллахха. Сүүрбэ биһи оркестр сүүрбэ кинигэлээхпит. Сүүрбэ кинигэ таҕыста, ол иһинэн «Играет национальный оркестр» диэн сериянан тоҕус кинигэ таҕыста. Бастакы кинигэбит Сергей Зверев каналлаах этэ. Бастакы Валерий Ноев, онтон Марк Жирковкина барбыта, онтон Сергей Зверев барбыта. Оннук онтон мелодистарбыт барбыттара, композитордарбыт барбыттара Ноев киэнэ бүтэһигэр эстик ахсыс тохсус сериябыт Ноевка анаммыта эмиэсэ. Ону таһынан Виталий Власов диэн биллэр ити бэйэтэ мелодист, поэт кытта бэйэ ситимнээхтик үлэлиибит, кини кытта эмиэ тэҥҥэ үлэлээн хаста кинигэ таһаардыбыт. Диска өттүнэн эттэххэ 19 дискэлээхпит. Бүгүн эһи көрөргүтүгэр бу биһиги Валерий Ноев диэн икки сыллааҕыта таһаарбыт юбилейнай сылыгар таһаарбыт альбоммутун аҕаллыбыт. Манна икки дискалаах. Бу этэр бу Николай Павлович Афанасий буоламмыт биһи бу үһүөн тэҥҥэ үлэлээн тоҕус үлэни оҥордубут. Ол Творческий тандем кэлэн олорор диэтэххэ. Ол үлэбит бу бүтэһик бу эмиэ буруолу сылдьар Москваттан бу эмиэ аҕаллыбыт. Бу эмиэ Сергей Зверев диэн үс дискалаах альбом таҕыста. Культура министерствотын иһинэн таҕыста. Онтон үлэлээн таһаардыбыт. Үһүс бастакы диско Сергей Зверев бэйэтин толорууларыгар мунньаммыт оҥордубут архивтартан. Иккис оркестр толоруута ол иһигэр эмиэ кыл кырыымпалар эмиэ бааллар. Үһүс диско буолла Арктикалар. Арктика Сергей Степанович Семенов директордаах Арктикалар кинилэр устубут бу юбилейный сылга уһулбут DVD дискалар киинэлэр. Дьэ чахчы айымньылаах бөлөх буолаҕыт. Анна Ивановна эн кэргэҥҥин Афанасий Афанасьевичтыын этэргэ диэри бу оркестр тэриллиэҕиттэн, онуттан Николай Павловиһы кытта эмиэ эн мин дэсиһэн күн бүгүнүгэр диэри олус айымньылаахтык үлэлээн кэллигит. Афанасий, эн күн бүгүн Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ буолаҕын, оттон оччолорго оркестр тэриллиитэ дьэ хайдах этэй? 22 сыл анараа өттүгэр бастакы сезоммутун саҕалыахха, оччолорго оркестр хайдах этэй, бу кэм устата хайдах айынна дии Сине этиэххэ ити буоллаҕына аҕуон аҕыс сыллаахха биһиитин барытын мунньан уон уон оҕону уон биит уонтан тахса этэ да мунньан улан удыаҕа ыыппыттара саха сириттэн миигин уопсайынан кэбээгөлү иһдьэр уолу күүстэринэн күүстэринэн мөҕө-мөҕө бар-бар үөрэн диэн Искусство институтугар ыыттылар. Ыыттылар. Ону ол онно биир мунньустан училищеҕа бары бэйэ-бэйэбитин билэр буоллахпыт. Олин еще байдык биэс сылы быһа үлэлээн баран үөрэхпитин бүтэрэн баран бу үҥкүү театрыгар биһитин биир коллектив буолан оркестр буолан кэлбиппит. Оччолорго үҥкүү театрын уус-уран салайааччыта Геннадий Баишев этэ буоллаҕа дии. Эһигини анаан ыҥырбыта дуу, эбэтэр эһиги хайдах эрэ билибээҕит эрдэттэн? Анаан. Суох, анаан, анаан буолла. Бастысынан этиэхпин баҕаран Кузьмин Виктор Егорович. Виктор Егорович замминистра буола сылдьан кини идеята этэ. Би Саха сиригэр оркестр наада наада диэн. Сөпкө да толкуйдаабыт. Толкуйдаан. Оччолорго уон аҕыс Онно буллаҕына кини бастыы планынан бу оркестр кэлэн радиоҕа үлэлиэхтээх. Оччолорго радио хор баар этэ оркестр. Симфонический оркестр баар этэ. Галина Кривошапка салайар. Ферония Алексеевна Баишева. Национальный оркестр эмиэ наада диэн оннук биһитин былааннаан онно үөрэххэ ыыттахтара диэн. Ону үөрэхпитин бүтэрэн баран кэлбиппитигэр манна хор хорбут уже суох этэ, симфонический оркестр эмиэ ыһыллан хаалбыта. Ону онтон биһи эмиэ онно хайтахтаан аһаран киирбэт этибит. Ол иһин хата биһи дьолбутугар үҥкүү үҥкүү театра саҥа арыллан биһитин Мин ситириэм этэ бу Улаан Үдэҕэ институтка саха оркестра диэн студия диэн бастакынан тэриллибит сахаларга. Аан бастаан саха студия онтон тувиннар, онтон итатын омуктар барбыттар. Ол аата биһиэмэ сахалар бу маннык студиянан үөрэммит оркестр бастакынан буолар. Дьэ ити курдук. Күндү истээччилэрбит уонна күөх экраны көрөөччүлэр, республикаҕа соҕотох идэтийбит саха инструменнарын национальнай оркестрын үлэтин туһунан салгыы биһиги бу рекламаҕа тохтобул кэнниттэн аһаҕас эфиргэ кэпсэтиэхпит. Биһини кытта бииргэ буолуҥ, студия телепиэннэрэ 32 00 66 32 11 66. Тохто, тохто! Спринтер маҕаһыыныгар Саҥа дьылынан акция буола турар. Бары продукцияҕа скидка. Бу GoPro эһиэхэ секс-кыыска Спринтергэ кэлин уонна атыылаһын. Эппэр, ийэм үүтүн кытта иҥмит эбит быһыыта, кустук өҥнөөх кымыс сыттаах сахам мандар саҥата. Тоймада Лизинг поздравляет вас с Новым годом и Рождеством. И в преддверии 20-летнего юбилея компании объявляет акцию «Забери Синтай сейчас, плати потом». Мини-трактор «Синтай» в рассрочку без первоначального взноса и переплаты. Спешите, срок акции до 31 марта 2016 года. Магазины бытовой техники «Старкомп» и «Лидер» дарят вам новогоднее настроение. При покупке от 2000 рублей получи гарантированный подарок, а также шанс выиграть один из главных призов. Приходите, у нас всегда большой выбор и низкие цены. Үрүҥ аар тойон, суолга сааххал сойулаабатын, айаҥҥа быһылаан көһүппэтин. Үрүҥ аар тойон, үөһээ айыылар, сэттэ иэйэхсит сахам дьонун аҕыс тоҕойгутугар айылҕалааҥ, тоҕус тоҕойгутугар дьоллооҥ. Дом, дом, дом. Бадя! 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 Күндү истээччилэр уонна күөх экраны көрөөччүлэр бүгүн биһиги Саҥа дьыл иннинээҕи түбүктээх дьоро күннэргэ Саха национальнай үҥкүү театрын иһинэн үлэлиир соҕотох идэтийбит саха инструменнарын оркестрын үлэтин-хамнаһын туһунан кэпсэтэбит. Өссө биир үтүө бэлиэ түгэн Бу оркестр уус-уран салайааччыта уонна сүрүннүүр дирижера Саха Республикатын искусствотын үтүөлээх деятелэ Николай Павлович Петров бу күннэргэ олоҕун орто мурҕаныгар үктэннэ. Онон ахсынньы 23 күнүгэр өйүүн Саха академическай театрыгар кини айар үлэтин туоһулуур уонна кинини саҥа олоҕун өссө биир кэрдииһигэр үктэммитинэн бу дьоро киэһэ буолуоҕа Айыы аймаҕа диэн айымньытынан улахан дьоро түһүлгэҕэ бука баргытын ыҥырабыт. Оттон бу күннэргэ Николай Павлович чахчы даҕаны эн олоҕуҥ орто омурҕаныгар үктэнэҥҥин өссө биир айымньылаах саҥа суолгар үктэннин. Бу туһунан биһиги бу түһүмэххэ кэпсэтиэхпит эн айар үлэҥ туһунан, олоҕун туһунан билигин биһигини кытта истээччибит, көрөөччүбүт аһаҕас эфиргэ холбонорго көрдөһөр үтүө күнүнэн истэбит. Үтүө күнүнэн. Бу Истэбит. Олорор кэпсии олорор дьону барыларын кэлэр иһин хаҥа дьылынан эҕэрдэлиибин. Уонна Николай Павлович оттон биэһин сааһын туолбутунан үйэ аҥаран үбүлүөйүнэн эҕэрдэлиибин уонна билиҥҥи кэминэн ити кластер диэн наһаа үөдүйдэ. Онон эһиги музыкальнай оскуоланы Онно үөрэнэр оскуоланы ханна бүтэрбиккитий Николай Павлович уонна итиннэ олорооччулар уонна ханна халҕаабыккытый, ханнык училищены бүтэрбиккитий ити студияны бүтэриэххитигэр дылы. Олус үчүгэй баһыыбалары. Олох наадалаах диэн Өссө төгө хаҥа дьылынан кэлэн. Баһыыбалары. Николаевич. Баһыыбалары. Аттан киһи үрдүк таһым музыкант буоларыгар кырата 15 сыл наада. диэххэ наада. Ол аата музыкальная школа 5 сыл, музыкальное училище 5 сыл, и институт и консерватория 5 сыл. Мин буллаҕына уопсайынан бэйэм төрөөбүтүм Уолдан улууһугар Бороҕоҥҥо. Ол гынан баран үс тээхпэр бу Гаврил Иосифович Чиряев оччолорго мин аҕабын партийнай үлэһит этэ Петров Павел Михайлович диэн. Кинини бу ыраах Анаабыр улууһугар Саскылаахха Россия председателинэн ыҥырбыта. Онон онно көһөн барбыппыт. Онунен уол оҕо буолан күөлэһиэ түспүт сириҥ Бороҕон, ол гынан баран Ол гынан баран улааппыт улааппыт сирим хот-хоту дойду буолан Оннук эбит. Буолан хаалла. Вот, ону булан онно тол музыкальная школа бар этэ. Биир да баян хуох этэ. Маннык кардонкаҕа баян, баян кнопкаларын уруһуйдатан баран ону тута сылдьааччыбыт. Онон маннык до, до нота бу баар, ре нота бу баар диэн маннык этэ. Онтон кэнники үһүс иин класс буолбуппут дьэ бастакы баяннар кэлбиттэр ити. Хэттон аҕыс сыллардыга да. Хэттон сылар бүтүүлэрэ. Бүтүүлэрэ. Онтон аҕын сыл аҕын сыллаахха оччолорго бу Шеплева замминистра эрдэҕинэ бу оройуонунан кэрийэ сылдьаннар талааннаах оҕолору диэн командировка буолар этэ. Онон аабырга ром тиийэн кэлбиттэрэ. Онно Радомир Пантелеймонович Борисов баара, холобура, музыкальный училищеттан баянист. Вот. Онно ырыаһыттар баалар это вот ким Никулин бар это музыкальный училище директора. Ол онно кэлэн просто эһиил биир көһөн кэлэр үкки тоҕуон сыллаахха уже уже көһөн кэлэбит Дьокуускайга кини аҕам үлэтэ уже бүтэр диэн онон сразу училище киирдин Бээлэр киниэхэ ыҥырдылар. Ыҥырдылар. Дьэ ити кэнниттэн эн олоҕуҥ суола хайдах арыллан барбытын туһунан биһи салгыы истээччибитин кытта кэпсэтэн бараммыт өссө сиһилии кэпсиэхпит. Баһаалыста, аһаҕас эфиристэр. Дорооболорум. Дорооболорум. Барыбын кэлэн иһэр саҥа дьылын эҕэрдэлиибин. Уонна балана маннык ыйытыылаахпын. Горнайтан Христофорова. Ити дискаларга атыыланаллар дуо диэн уонна ити буруолу сылдьар үс дискаҕыт сыаната төһө буолуой диэн ыйытааргыным. Дьон сэргэн тэрийэргэбит. Ото бии дискаларбыт ти таҕыста даҕаны олох түргэмэти бүтэн хаалар. Ону, конечно, билин билин хос таһар дополнение курдук хос таһары тиражтыахха наада, таһарыахха наада. Үп харчы наада буолуо. Онну үп харчы көрүллүөн наада. Оттон бу үс аҥа диска олох тиэһин эттэхпинэ сыанатын билбэппин. Бу пока подарочный курдук бу Москваттан кэлэ саталлар. Ол иһин буллаҕына атыыга эбиһэтин тахха диэхин. Сөп. Дьэ, Николаевич, ити кэнниттэн олоҕуҥ суоланы дьэ Дьокуускайга бука музыкальный училищеҕа үөрэнэр сылларгар саҕаламмыта буолуо дуо? Дьэн онно үөрэнэ дьэмэн бу Афанасий Афанасьевич кытта билсиһэн музыкальный училище Валериан Георгиевич Емельяновка баян кылааһын бүтэрэн бараммыт ол дьэ распределениенан мен Хаҥаласка Майаҕа таххабын. Онно таххаммын үлэлиибин, клубка үлэлиибин, музыкальная школа учуталлыыбын, онно же онтон же армия армия баран кэлэбин, кыталыктарга баянистыыбын, кыталык ансамблга. Дьэ төһөлөөх элбэхтээн бу Кинилэр кытта аан дойдуну бар оччолортон уже хаджар этибит. Он Дьэ ол время ол оҕону астан уже ыҥыраннар бу студия баран бу Улан-Удэны баран бүтэрэн үс баян кылааһыгар эмиэ киирэн үөрэнэн баран үһүс курс кэнниттэн хайдары чоччолорго уже студенческий оркестрга уже дирижер дирит уже халаяччы халаяччы этим онон үһүс курс кэнниттэн хайдары өссө биир факультеты ол дирижерскайга эмиэ бүтэриэххэ диэн Оннон аан үөрэннэҕиҥ Оннон аан үөрэннэ. Дьэ ити кэнтэн өссө биһисиили кэпсэтиэхпит уонна биһиги бу Афанасий Афанасьевич эн биһиги дьыппытын кытта бу күн бүгүн оркестр главный режиссерын кытта оччолорго тэбис тэҥҥэ музыкальный училищеҕа кэлин өссө ити искусство институтугар бииргэ үөрэммит киһи буоллаҕын дии. Ити туһунан кэпсиэхпитининэ өссө истээччилэрбитин кытта биһи холбонобут аһаҕас эфиргэ баһаалыста. Алло. Дорооболорум. Алло, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Николай Павлович уонна Анна Ивановна Афанасий Афанасьевич аһаҕас этиигэ таххыбыкытынан итиити истинни эҕэрдэлиибит уонна үбүлүөйгүтүнэн 35 сылынан уонна кэлэн иһэр Саҥа дьылынан итиити истинни эҕэрдэлиибит. Анна Ивановна землягын Амматтан Афанасий Сергеев саҥарар. Мин биир дойдулаах эһиэхэ эйигиттэн ыйытыылаахпын. Чэрэ? Холобура, бу билигин бу оркестрынан ити Санкт-Петербургунан иҥин көрдөрөн кэллибит диэн улахан кыайан хотон кэллибит диэн туохтугут ону Тыа сирдэригэр ити тугунан оркестрынан бараҥҥыт оонньоон Анна Иванова дойдугар Аммаҕа бэйэн дойдугар Аммаҕа нэһилиэккэр Бөтүҥҥэ оркестрынан таххан оонньоон көрдөрөрүм буоллар наһаа үчүгэй буолуо этэ дии саныыбын уонна ити компакт дискаҕыт арыллы билигин таккыбыт альбомҥут игин таккыбытын альбом хантан атылаһыахха сөбүй диэн ыйытабыт. Баһыба. Афанасий Сергеевка махтал буолуо. Аха, махтал, Афанасий Иннокентьевич. Альбом туһунан бастаан этиэм. Альбом бу ханна пока ханнатланара биллибэт, подарочный диэн уже эппиппит. Атыга такка илик, онтон Амма улууһугар биһи оркестр ханык толустаар элбэхтик сылдьыбыппыт буолуо диэн. Күссүҥ эрэлиэттэ. Ол аата эһигини сэргиир буоллаҕа дии, дьон сэргиир. Аммаҕа бэйэтигэр эмискэ Нина Николаевна Чигиреваны кытта концердааппыт, ыһыахтарга кыттыбыппыт. Аны Алтаҥҥа тиийэн Валерий Ноев юбилейныйыгар эмиэ иккитэ кыттыбыппыт. Ото Бөтүҥҥэ бэйэтигэр ото Бөтүҥҥэ мин бэйэм тахса сатыыбыт, биһи төһө кыалларынан кыттабыт, онно баран көмөлөһөбүт Бөтүҥнэрбитигэр. Ото оркестрынан оркестрынан тыаҕа тахсар дириҥнэргэ таххар ыарахан соҕус уустук. Биир нэһилиэккэ сылдьыахха сөп, биир икки нэһилиэк онтон хоно сытан хас да нэһилиэги кэрийэр бу уустук. Аны оркестр диэн ол фонограммаҕын туттун даҕаны түөрт киһи таххан тиийэн массыына олорон баран ыллаабытынан барар буотах бу аппаратура да бастан туран бу аппаратура аппаратура мартан сорох бу инструменнар бу айанын куһаҕан була инструменын тыһынчалаах инструменнарын ол брааны булан хаалыахтарын сөп даны автобуска ол целый оркестр киһи батара эмиэ ыарахан. Дьэ, Афанасий Афанасьевич, эн оччолорго бу Николай Павловичтыын эдэр уолаттар музыкальнай училищеҕа үөрэнэ киирдигит. Баян дьэ үрүҥ-хара тимэхтэрин үөһэттэн алларааҥы лицимайдаан төһөлөөх элбэхтэ тэҥҥэ биир айымньыны оонньоон кэлбиккит буолуой хайдах этэй оччолорго биллэр этэ да бу маннык деятель буолар иҥин кыаҕа Саамай кэрэ кэм буолла дии үөрэнэ сылдьар кэммит оҕо оскуоланы бүтэрээт өссө даҕаны бүтэрбэххэ даҕаны ахсыс ахсыс тохсус кылаас кэнниттэн киирдэхпит буотун оҕолор 15 16 саастаах оҕолор аны Ол ол бириэмэҕэ Николай то биллэр этэ. Кини бэйэтин төгүрүччү дьону оннук хайыыр түмэр, түмэр еще байдык салайар даҕаны кини аттытыгар интэриэһинэй буолааччы сылдьар. Ол иһин тон студеннар кыргыттар уолаттар төгүрүччү ыйдьааччылар. Оччоттон биллэр эбит буоллаҕа дии. Хайан оччоттон хуруйбут, оччолорго хуруйбут инструмент туопкатын билиҥҥээҥи диэри оонньуубут. Ноев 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 ырыатыгар Күөрэгэйдиин көсүһүү диэн ырыатын оччолорго оҥорбут этэ. Атирааппытти. Эдэр сылдьан. Ити туһунан салгыы кэпсиэхпит Афанасий биһиэхэ билигин өссө истээччибит холбоһор, баһаалыста, аһаҕас эфир. Үтүө күннэн истэбит. Баһаалыста. Истэбит, дорообо. Дорообо. Истэбит. Алло, бу Кэбээйиттэн Ньукулай Орлов эрийэбит. Дорооболоһон кэбиһин. Николай Егорович, дорообо. Эйигин биллилэр. Юбилейгынан үй аҥаардаах юбилейгынан улаханнык эҕэрдэлиибин. Баҕарабын туох да Өссө сүдү үрдүк ситиһиини, туйгун доруобуйаны оло уонна сабы саха музыкатыгар бу оҥорбутун курдук дөссө дэлэ оҥорууну оҥор дьиннээх саха музыкатыгар дьиннээхтии үлэлэт суоҕу баҕарабын уонна дьэ дьиэ кэргэҥҥэр улахан дьолу-соргуну бу ырааҕым бэрт онон юбилейга кыайан тиийбэтим буолуо. Баһыба Николай Барыта юбилей ситиһиилээхтик бардын. Махтал. Онуга Аппонялаах аанньа юбилейынан Коллегаҕыт буоллаҕа дии. Махтал. Николай Егорович биибини биитин кытта үлэлээн үлэлээн кэллэ. Бу маастар, биллэр маастар саха инструменнарын оҥорор. Биллэр маастар. Кини хайысхата диэн бу саха инструменнара бу олоххо дьаһахха бар олоххо дьиэҕэ балаҕан иһигэр баар кытыйалар ити туттар саха саха киһитэ туттар тэрилин тэрилинэн кини инструмент оҥорор наһан тренинг направлениелар ол тренинг направление онон кини өйүүн конечно юбилейбер кэлбэтин хомолтолоох эбит Коля нин кэтэспитим. Оннаттан ол кини инник интриэһини баата үлэлиир. Оҕолор кытта олус үчүгэйдик үлэлиир. Онно оҕолорго быйымна саха оҕолорго маннык итинник инструментынан оскуола оҥорон кини үлэлээтэ. Инник олох инникитер кэскиллээх. Энтузиаст дьон баар буоланнар буолбат да сахалыы тыыннаах дьон баар буоланнар итинник эһиги үлэҕитигэр төһүү күүс буолар дьон баар буолан эһиги холобура айымньылаахтык үлэлииргитигэр олук ууруллар буоллаҕа дии. Дьэ, Афанасий Иванович, оччолорго олус сөпкө ити бэлиэтээн аастыҥ. Биирдэ Галина Кривошапка биһиэхэ этэн турара киһи салайааччы буолара эдэр сааһыгар биллэр диэн. Хайдар ити эппит тылларын эн бүгүн эмиэ бигэргэтэҥҥин күн бүгүн бу соҕотох идэтийбит национальный оркестр салайааччыта Николай Павлович Петров студенты дьиэҕиттэн биллэр эбитти. Оннук, аны буоллаҕына өссө туохпутугар үөрэхпитин бүтэрэрбитигэр ити студия буолан ити Геннадий Семенович Баишев кэлэн ким дирижеру хантан буолабыт ким буолар хантан кимтэн где мы пригласим диэбит дирижеруну вопрос турда вопрос турбутугар биһи буолла биэхэ ханнык да дирижер наато бэйэбит дирижердаахпыт Николай Павлович Петров ону кини манна ыйытар буолла музыканнартан. Ол кими Петров Николай Павлович диэн. Онтон саҥа үөрэҕин бүтэрэр учууталлар, музыканнар ол бириэмэ уже билэр этилэр. Дьохой талааннаах уол баар диэн. Ол вопрос ол кэнниттэн хайаабата көтөҕүллүбэт дежуртан. Дьэ күндү истээччилэрбит уонна көрөөччүлэрбит ити курдук ситиһыллартан Бу биһиги республикабытыгар идэтийбит национальнай саха инструменнарын оркестрын күн бүгүҥҥээҥҥэ диэри айымньылаахтык салайан кэллэ Саха Республикатын культуратын, искусствотын үтүөлээх деятелэ итиэннэ күн бүгүн бу олоҕун орто омурҕаныгар үктэммит ытыктабыллаах Николай Павлович Петров. Николай Павлович, дьэ, Саха музыкатын сайдыытын эн хайдах көрөҕүнүй? Биһиги сахалыы тыыны киллэриибит тоҕо нааданый? Бука бу норуот-норуот быһыытынан тиллиитигэр эмиэ олуктаах, улахан эйгэни хабар киэҥ далааһыннаах кэскиллээх үлэ. Инник сыаналыам этэ мин. Культура культурата суох, норуот суох, тыла суох, норуот суох, бэйэтин үҥкүүтэ үҥкүүтэ битиитэ суох тыл эмиэ норуот суох курдук буолар. Норуоту норуот диэн ааттатар буоллаҕа дии. Норуоту норуот диэн ааттатар. Биһиэхэ оттон улуу олоҥхолоохпут холобур. Улуу олоҥхобутугар үҥкүү, битии, ырыа, тойук, кылыһахпы барыта бар. Онон, онон саха музыката ол онно сытар дии саныыбын. Ону кытта күүскэ үлэлэһэ дьабыт билигин бу олоҥхо ол иһин олоҥхо тематын специально ылабыт. Уонна туосенын саха музыката саха музыката араанайдан сайда турар. Билин глобализация диэн тыл бара турар, модный бай тыл бар быват. Конечно, мин итини биэһэн бырыһыаҥҥа сөбүлэһэбин биэһэн бырыһыаҥҥа хайдары туохтыыбын саха эрэ саха культурата саха республиката аан дойдуга бартыгар таҕыста билиннэ ити барыта үчүгэй ол кан баран анарааттан саха саха музыкатыгар саха искусствота культуратыгар атын атын культура туох кадр американизация курдук европеизация курдук киирэр кутталлаах паайа. Ол кама биһиһин ыраах паайа олоробут хепте. Онтубут наһаа үчүгэй. Уонна була биһи тутуһуохпутун наада сүгүргэтиэхпитин наада былыргы варианттарбытын. Үгүстэрбитин. Холобур ыһыахпыт биһи. Биһи ыһыахпыт холобур түблин тоҕус уонча абаряттаах буолаана сүүрбэттэн тахха отучча абаряттаах дииллэр. Үөрэтэн көрөөччүлэр. Үөрэтэн көрөөччүлэр, чинчийээччилэр. Итин анаан кэбис. Ото дьэ урукку өттүгэр бу Ньургун Боотур этэргэ диэрти европеизация диэн эттибит симфоническай оркестрынан доҕуһуолланан кэллэҕэ дии. Кини бу сахалыы тыыннанан эһиги сахалыы бу идэтийбит оркестр доҕуһуолунан тахсыан сөп дуо? Ким Галина Григорьевна Алексеева биллиилээх этнограф, музыковед этэн турардаах Ньургун Боотур кэскилэ икки варианын таххара буоллар бастакыта классиката хаалыан наада уонна иккиһинэн кылгаҕынан сахалыы. тоҕуоһулунан саха музыкальнай инструменнэринэн Үчүгэй да буолуох эбит. буолуон наада диэн. Ото ти Туйаарыма Куо драматын толорууга эһигитиннэ эмиэ тэҥҥэ айан тураҕыт дии. Ити мин Саха театры кытта үлэлээбитим Герасим Семенович Васильевы кытта Андрей Савич Борисовы кытта Туйаарыма Куону туруоралларыгар күүскөмө буолбутум. Оттон мин туохтаабытым Василий Василий Алексеевич Зырянов диэн Сергей Афанасьевич, кстати, кытта бииргэ олорон, биир балаҕаҥҥа олорон кини ырыаларын нуоталаабыт оччолорго Сунтаарга олоро сылдьыбыт бу бэсилиэннэ күннэригэр Үөдэйгэ олордоҕо дии. Ол кини матыып оҥорбутун мин ыламмын оркестровка оҥорон оркестровка оҥорон диэн холобур биир матыып биэрдэхтэринэ эн ону элбэх куоласка инструмеҥҥа араараҥҥын оҥоруохтааххын. Онон мин курдук саафтар курдук үлэлээбитим. Онно ти интэриэһинэй баайыта бу сцена. Дьик дьикти буоллаҕа дии. Сергей Афанасьевич Зверев кытта тэҥҥэ үлэлээн, оттон кини бэйэтин кылыһаҕын тыыннаах дорҕоонун куолаһан истибит киһини кытта тэҥҥэ үлэлэстэҕиҥ дии. Аны туран дьэ ити кэнники олоҥхоҕо Бэрт Хараҕа бастакы ити түһүмэҕин айыы аймаҕын эн анаан итиннэ музыкатын суруйаҕын. Дьэ олус дьикти уонна этэргэ диэри ан айар үлэҕэр бу улахан суолу иһи хаалларбыт айыы аймаҕа өйүүн Саха академическай театрыгар эмиэ дьон дьүүлүгэр өссө төгүл тахсыаҕа уонна оттон эн үбүлүөйдээх киэһэҕин өссө биирдэ эн чаҕылхай талааҥҥын бигэргэтэн биири буоллаҕа дии. Күндү истээччилэр уонна көрөөччүлэр, билигин аҕыйах мүнүүтэҕэ рекламаҕа тохтобул кэнниттэн биһиги бу өйүүн буолуохтаах Саха академическай театрыгар соҕотох идэтийбит саха оркестрын уус-уран салайааччыта, Саха Республикатын искусствотын үтүөлээх деятелэ уонна бу оркестр сүрүн дирижера Николай Павлович Петров олоҕун орто мурҕаныгар үктэммит үбүлүөйдээх дьоро киэһэтигэр бука барыгытын кэлэн көрөөччү быһыытынан өссө төгүл Бу талааҥҥа сүгүрүйэн, ону итэҕэйэн бараргытыгар ыҥырабыт. Билигин биһиги кылгас рекламаҕа тохтобул кэнниттэн Николай Петров айар үлэтин туһунан салгыы кэпсэтиэхпит. Биһигини кытта бииргэ буолуҥ. Саха төрүт дорҕооно сахалыы тыын иҥмит чахчы даҕаны төрүт матыыппыт олоххо сэргэҕэ бүгүн киэҥ хайысхалаахтык уонна дэгиттэр сайдыылаахтык киирэн дьон-сэргэ сахалыы куттаах эрэ дьон буолбакка биһиги Россиябыт өссө тас дойду дьонун сөҕүмэр талааммытынан чахчы итэҕэтэр биһиги республикабытыгар национальный инструменнар оркестрын салайааччыта бүгүн Николай Павлович Петров биһиги студиябыт ыалдьыта. Дьэ, Николай Павлович, бу олоҕуҥ орто мурҕаныгар үктэнэн тураҥҥынан биллэн турар улахан махталгын төрөппүттэргэр тиэрдэр буолуохтааххын. Олох кылгастык кинилэр тустарынан кэпсиир эбит буоллахха, аҕаҕын ити биллиилээх партийнай үлэһит быһыытынан этэн аастыбыт, оттон дьиэ кэргэниин, ийэҥ туһунан. Аты ийэм буллаҕына Бубякина Анна Николаевна диэн саһылыкаан эмиэ уһалдан төрүттээх. Уруккута бухгалтер совбезка үлэлээбитэ, иистэнньэн этэ, хомуска просто нарыттыга оонньуур этэ. Араа ол бэриллиэн сөбө буолуо булбат Бороҕоҥҥо 4-5 сыллаахха буолбут кыайыы ыһыаҕар парадтаан турар бэйэтэ Вот ол, ол прямо журналга бар, российский журнал. Наһаа үчүгэй дии. Вот, уоннаттан кинилэр аҕам сүүрбэкки сыллаах, ийэм 25 сыллаах, онон дьиҥинэн биһи алты, алты, алты буолуохтаахпыт эбит. Мин бүтэһикпин алты буолуохтаах, онон сэрии дьылларыгар бу дьылҕаҕын дьылларыгар, конечно, түөрт киһи ыалдьан үстэригэр тиийбэккэ бар бу дойдуттан барбыттара. Онон билигин биһи иккиэн хааллыбыт. Убайым Павел Павлович Петров диэн баар. Билигин 62-лээх. Вот. Ону мен былаана бүтэһикпин диэххэ наада. Вот. Кэргэним Петрова Галина Михайловна диэн 17 школа начальный класс учителя. Вот. Бэйэтин эйгэтиэриме биллэр учутал. Бэйэтин эйгэтиэриме биллэр учутал Российская Федерация почетная туга народное образование. Чахчы даҕаны. Вот туга. Олох айымньылаах дьиэ кэргэн буолан таххаҕыт. Оҕолор? Уолум буллааны Миша магистратура үөрэнээдир СВФУга манна. Тугу бүтэрэн бакалавры бүтэрэн эмиэ Туох департамент туох этэргэ туох да былаатата да туга да хуох бэйэтэ Чөлөйүнэн диэбиккэ бэйэтин билиитинэн. Билиитинэн киэн билим магистр үөрэнэ сылдьар. Кыыһым былаан Санкт-Петербурга Бонч Буревич аатынан университетка телекоммуникация хайысхатыгар эһиил бүтэрэр. Дьэ олус үчүгэй. Бу курдук айымньылаах дьиэ кэргэн чахчы даҕаны эн күннэри-түүннэри бэйэҥ бу айар үлэҕэр уонна бу республиканы киэҥник ааттатар оркестргын иилээн-саҕалаан салайан илдьэ сылдьаргар биллэн турар, аан бастакыннан киһи оттон дьиэ кэргэнэ дьиэҕэ этэҥҥэ ил-эйэ кут-сүр олохтонута буоллаҕа дьэ онон биһи эн дьиэ кэргэҥҥин эмиэ эҕэрдэлиибит. Биһиэхэ өссө биир ыйытыы кирдэстэбит, баһаалыста. Үтүө күнүнэн аһаҕас эфир. Истэбит. Пожалуйста, саҥарыҥ. Алло, Альбина Афанасьевна, Николай Петрович, дорооболоруҥ. Эһигини Истэбит. Эһигини кэлэн иһэр саҥа дьылынан итии истиҥ эҕэрдэ буоллун. Уонна мин Николай Петровичтан Николай Павловичтан Николай Павловичтан ыйытыахпын баҕарабын. Пожалуйста. Туох диэн. Дьоннорутан хомуска ким баҕарар хантан баара атыылаһан оонньууллар. Онтон буллаҕынан бу саха кырыымпатыгар оонньуон баҕарар буоллахтарынан хантан ылан уонна ханна хайдах үөрэниэхтэрин сөбүй диэн ыйытыахпын баҕарабын. Олус үчүгэй ыйытыы баһыба. Махтал. Тиэтэргэ дылы кырыымпа билигин бу Саха городской национальной гимназия ти Каталаевтарга студиялаахтар детская студия. Онно баран дьарыктаныхтарын сөп. Оннотон биһиги перспектива бу оркестр иһигэр эмиэ тэрийиэхпитин баҕарабыт. Вот. А так хайдах кэлэн баһаалыста баһаалыста кэлин биһидика колхозка күн аайы үлэлиибит. Кэлин боппуруоскутун ыйытын, кырыымпаны көрүн, истин. Атах тапсын олорон кэпсэтиэххэ сөп. Атах тапсын олорон кэпсэтиэххэ сөп. Анна Ивановна директир. Музыкальный колледжка бар Бакирова, онно эмиэ Анна Ивановна преподавательдир, онон он булуохха. Ол үчүгэй. Дьэ бу үүн булуохтаах Сака академическай театрыгар буолар бу айыы аймаҕа киэһэ туһунан кэпсиир буолаха кимнээх кыттыахтарай туох программалааҕый? Мин бастатан туран махтанабын бу бэйэм үҥкүү театрбар. Кинилэр бары кытталлар. Үҥкүү театра миэхэ улахан өҥөлөөх этэргэ дылы мин кинилэргэ сүгүрүйэбин, махтанабын. Уонна бу бэйэм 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 таптыыр, саамай таптыыр, саамай убаастыыр коллегаларбар мин оркестрбар. Сассын оттон бу 105 жыла киэһэ алты чаастан буолуоҕа Саха театрыгар ити бэр хара маан кэпсээбит айымньыбын 10 сыллааҕыта кстати хоруйбут эбиппин 2005 сыллаахха ол айымньыны көрдөрүөхпүт үҥкүү театра ол таһынан конечно оркестр ырыата охтабыллыбат кыттыыны ылыахтара биһи саха улуу артистарбыт народный артистарбыт Уйбаан Степанов Нина Чигирева булу. Нина Чигирева. Семен Оконешников. Семен Оконешников, Мария Николаева. Туох да буолнай ырыаһыт баар буолуо, инструменталист баар буолуо, инструменталистар, баянистар. Иккис икки түмүһэхтээх курдук буола бастыбыт түһүмэххэ түһүмэххэ бул араарыллара. Бастаан балет, онтон чисто концертная программа. Ити биһиги киэн туттар сүдү артыыстарбыт ити ааттаабыт артыыстар бары оччолорго ити Римскай Корсаков аатынан Санкт-Петербурдааҕы консерватория Глазунов аатынан саалатыгар эмиэ ыллаан тураллар буолаат. Аа, оччолорго ити уруккуну ылан көрөр буоллахха Федор Шаляпин бастакы кэнсиэриннэ буолбута. Аны туран Петр Ильич Чайковскай сүдэ айымньылар итиннэ буолбута. Өссө Раиса Захарова норуот тапталлааҕа итиннэ эмиэ Тиийэн биэни кытта Эһигини кытта эһиги доҕуһуолгутугар ыллаабыта. Олус сэҥээрбиттэрэ, онно концерт кэнниттэн круглый столбута Раиса Яковлевна олус хайҕаабыттара. Раиса Яковлевна барахсан олохтон барыны этэн турар мин ырыаһыт буоларбар, мин аатым ааттанарыгар Николай Петров оруола улахан диэн. Кини мин ырыабын сахалыы тыыннаабыта диэн. Күндү сээчэр онон билигин эһиги биир кэпсэтиибит доҕуһуолугар Мин хотугу тиитим диэн Степан Дадаскинов тылыгар уонна Аркадий Алексеев матыыбыгар Мин хотугу тиитим Саха Республикатын народнай артыыһа Раиса Захарова толоруутугар истэҕит. Бу ырыаны сахалыы тыыннаан, дьоҥҥо-сэргэҕэ өссө киэҥ куту иҥэрэн уонна норуот дьылҕатын, киһи дьылҕатын кытта бартын биирдии суулуу тутан, киһи бу санаатын ортотунан саймаархайды чахчы киһини уран утахтарын дуһа уран утахтарын уһугуннарар гына сахатыппыт саха инструменнарын национальнай идэтийбит оркестра. Бу оркестр салайааччыта Саха Республикатын искусствотын үтүөлээх деятелэ уонна главнай дирижера Николай Павлович Петров бу күннэргэ олоҕун орто мурханыгар үктэннэ, өйүүн Саха театрыгар бука барыгытын айыы аймаҕар ыҥырар. Этэҥҥэ буоллун, сахалыы тыыммыт, сахалыы куппут бэйэбитигэр иҥэн, норуот быһыытынан сайдыыбытыгар оркестрбыт төһүү күүс буола турдун. Аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри Бирина Альбина Тарабукина ыыттым.